Kita mau main di tim. Sorry guys, agak berisik soalnya lagi di rumah. Ini udah malam. Malam udah jam berapa ini? Sorry guys, aku lagi main Infinity game apa itu? Jangan lupa subscribe dan like. Ngelek. Sniper di bawah. Bawa shotgun. Di HP Vivo guys. Emang berisik soalnya lagi di kamar. Ini parah. Double kill.
Aduh, senjata jarak jauh. Mantap. Aduh. Nomor 3. Iklan. Kita tunggu iklannya. Kepancet. Ya. Ini kasih
Ini kelihatannya gampang, udah susah. Dapat santai. Lagi sekali kita main, habis itu kelar video. Sekali habis itu tutup.